Ibá Ar Vision. Aijja February 4 tarík, 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. United Nationor hísab mozin zeéñttelóti Arkanor mazé maramari, dóradóri, harahari óiye, éñttelóti 1,15,000 Rohingya gór duar sára óigiyoi. Duniyait hodún manúic bicí mozolum asé, bekkúnottú bicí mozolum fadde Arkanor Rohingya ókkol. Bicí maincé Borma félai Thailand ar Malaysiar uzu zat asé. Bormar hókumote aijjóloti insáni hókore bángi nahókor uore zulúm gorát asé. Yián ekkán neya hóboror mazé Human Rights Watch e hóbordar goijjé. Militariye Kachin ar Arkanot edde dimokrasilla kucíc goredde ítarar uore zulúm soledde yián rukíbar mamalat aijjó Bormar hókumot nakamiyab asé. 1500ttú bicí Rohingya ókkol ziín Thailandot foóñicce, ínor hálot age zai ki óibo hoói nofailleyó Thailandor hókumote ítarare aró 6 mac tákibálla ijazot diyé. Tarár mustakbol sóiyi dahá nozar ar tará bekkúnore immigrationor ziyálot edde gañrator mazé fúañti rakón nosá, lori sori fare fán kúla zagar mazé rakón sá buli Director of the Arakan Project Chris Levi ye hoiyé. Sri Lankar Navy ye buddufír dukkót foijjé dé 138 zon manúic doriyattú tulí loiyé. Ekzon mora faiyé, bicí icca maincóttu fanír geza homónor zoriya hospital niza giyé. Fulice hoiyé dé, 138 zon maincóttu sirif 14 zon Bormar manúic, baki 124 zon Bangladeci. Bormar kanun edde hás gorí Moge Rohingya nomananor zoriya Bárot dec ókkol goli mamela goríbo dé yián Bormar zimmadar ókkole dorar buli ASEAN insaniyotor babote issue diyé. United Nationor Rohingyar issuere hás gorí insaniyotor uore ham goríbo buli ASEANe acá gorér. Gelle háfta Siriyar Damaskasor baáre militari bes ekkánot hámla goijjé buli Israilor president Bashar al Asade ilzam lagaiyé. Siriyaye mukabela gorí giyé buli boyan goijjé. Irane Amerikar loi nuclear babote direct hotá hoibo buli Foreign Minister Ali Akbar Salehiye boyan goijjé. Californiar mazé garí ekkán loi ekkán lahahónor zoriya ancto zon manúic mara giyé buli Californiar Highway Patrole boyan diyé. Siriyaye Israilore gelle háftar mazé hámla goijjé buli ilzam lagaiyé dé yián Siriyar osol biological edde chemical hátiyaror research center buli New York Timese report diyé. Híin óiye dé Ar Visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.